Supa enkaji e papa oyieyio, ayieu naimaki entoki naji pressure. Etaa oshi taata keeta iltung'anak pressure maisha tenkaraki kekiata ekiata iltung'anak kumok kuna simui, kegira ake aing'or intokitin naagira aendelea tiatua maisha and then nidol iltung'anak labda apa liboitata te sukuul arashu iltung'anak ake duo lidolta te social media, ninteru atum a lot of pressure in life. Iyieu niaku enaa ninche, iyieu nitum inkajijik sapukin, iyieu nitum estates, iyieu nireuta irpradoni ingarrin. Maiba taa nanu tenerewi kake mintoki aisho kewon kilepaki entoki naji pressure tenkaraki igira ai compare kewon, igira ai compare kewon o maisha orkulie tung'anak. Keeta Enkai imbaa sidan ormabarishoi teeyie, ee keeta Enkai imbaa sidan ormabarishoi teeyie, nimintoki aaku oltung'ani oota pressure all the time because of people, Nepuo irkulie aas imbaa torrok, nepuo irkulie loibono, nepuo irkulie keji oshi illuminati, nepuo irkulie aing'oru emaisha nasieku pee kitum inkishu, pee kitum intokitin, eh kesidan taa dii nena pookin kake matonyok iyiok nikiomonoki esiai oonkaik ang metamayiana Enkai naa kelotu ake. Mee imuoyu tenkaraki miata engarri kwa sababu ore your neighbour neeta arashu ore iltung'anak lirisiore neeta netoni iyie miata. Hapana, miyiolo iyie eneshomoita aatumie nena garrin, miyiolo iyie eneshomoita aatumie nena tokitin enye. Totona iyie tenkoitoi sidai olaitoriani, totona iyie taanyu Enkai, totona iyie maririe Enkai, eh totona iyie taasa your legit business. I don't, I'm not saying that mee legit kunda kake mintoki aaku iyata a lot of pressure tenkaraki imbaa naagira aapuo dukuya tiatua social media. Meeta aikata oltung'ani te social media opik empisha torrono, aki nani ataweka? Hakuna mtu ataweka, meeta oltung'ani opik empisha torrono social media. Neeku mintoki aisho kewon pressure kilepaki, tishipakinoyu maisha, tonyua tishipakinoyu elelero ino, tonyua amu ore ebaiki ninye naa ore irkulie ni compare themselves oltung'ani oota 60 good years. You have oltung'ani oota 60 years neeta ninye nena tokitin pookin, niyieu siiyie niata niata 30. It's sometimes it's not possible. Naa kesidai ake nikitoni aing'or Enkai toorishat pookin, nikipal entoki naji competition, mikintoki aaku ore amu yani you're just there, you're just there, you're just there, you're just there comparing mpaka nimuoyu neeku miata eseriani. Noto eseriani, nosa endaa ino ina nikibaiki, eh nosa enaa orgali indim ainosa, nosa ina toki nikibaiki, mintoki aaku iyieu iyieu maisha neton miindim, eh miindim aimaneja. You know sometimes God kemitiki iyiok Enkai imbaa tenkaraki labda tenikincho taata ena toki nikiarr enaduo toki. Ebaiki naa tenikinchori saizi orprado itakuua. Neeku you are in a process, itii tenakata process naa ekigira Enkai eshumata aitobirr. Neeku matapal pressure, kaji Mary Supet eneleshao nayau osim.